Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Sanmdi le 19 Avril 2025. Annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto nou vwar kot Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour ki en nouvo lalwa i ganny entrodwir pour pli byen zer bann kemikal danzere dan pei. 19 nouvo solda in zwenn Lafors Defans apre ki zot in konplet en formasyon 12 semenn. Bann responsab e reprezantan zesyon resours imen dan landrwa travay piblik e osi sa ki prive in swiv en sesyon pour konn plis lo lalwa lanplwa aktyel. Lakonpannyen Autocare in lans senk transpor elektrik anba mark BYD isi Sesel. Lekol Primer Anse Etoile i devwal en landrwa laprantisaz deor anba tenm proteksyon e zesyon lakot dirab. En nouvo laklas in formen Praslin pour bann zenn ki anvi aprann ki mannyer pour fer defile lanmod. Annou vwar bann detay aprezan. En nouvo lalwa lo kemikal danzere pe al ganny drafte pour asire ki sa bann kemikal i ganny zere dan en fason pli an sekirite pour byennet dimoun e lanvironnman. Sa i osi form parti zefor gouvernman pour met nouvo lalwa azour avek bann pratik enternasyonal e onor nou bann langazman anba bann konvansyon enternasyonal ki Sesel in sinyen. Dan sa rankont pli boner sa semenn, Konsey Minis ti donn son laprouvasyon pour sa lalwa ganny entrodwir. E ladan ou a kouver son life cycle, par egzanp, konbyen letan ou kapab kit li dan storage, ler ou pou bezwen al retir li pour al dispose. Ou bezwen en fason ki ou fer li. Ki mannyer ou pou transport li, ler ou pe sorti en landrwa ou pou al en lot. Ki mannyer ou pou met bann label lo la. Fer sir pour dir sa label i reflekte klerman e ou bezwen enspeksyon ki ganny fer lo la. E answit, ki mannyer ou kapab annan zofisye ki fer sa bann lenspeksyon. Ozordi ou napa neseserman en lotorite per se, apard bann dimoun public health, oubyen ou annan bann, kekfwa bann travayer kot lanvironnman. Me zot pa pe vin avek en pouvwar spesifik anba en lalwa ki dir la e la ki zot pe vin fer, la la fine ki ou devret etabli, la la lalis tou sa ki'n antre dan pei, akoz ozordi lekel ki konnen kwa ki'n antre? Ou annan, byensir, ladwann. Me selman, i napa en biro ki pe klersi tou sa bann keksoz, fer sir zot standar i la, kot zot ete, ki mannyer zot ganny transporte, ki mannyer zot ganny servi, oli bann kontrol ki an plas, lekel ki enspekte. E ou bezwen fer sir ki i annan en group dimoun ki pou form sa lotorite, se li ki pou annan dan son tim en rezistrar. E sa rezistrar ki pou fer, i pou fer sir i annan lalis, i aprouv tou kemikal ki ganny enporte dan Sesel. E se li ki pou met klerman ki bann standar ou annan pour sa bann kemikal. Ozordi pa ekri okenn landrwa sa. Nou ti osi dakor ki nou devret elimin, repeal sa Pesticides Control Act, akoz atraver sa nouvo lalwa, i pou ranplas tou son bann provizyon. E okenn lezot lalwa ki konsekan avek sa bann nouvo regilasyon, zot osi zot bezwen ganny amande, e pour fer sir ki nou reste anliny avek nou komitman pour nou protez lanvironnman. Konsey de Minis ti osi aprouv ki nou revwar tou bann regilasyon ki annan pour fer avek ozonn e proteksyon lanvironnman, pour asire ki, ankor enn fwa, nou anliny avek Kigali Amendment, ki li i tonm anba Montreal Protocol. E sa revi pou esansyelman fer sir ki nou annan tou bann standar neseser kot i konsern bann refrizeran, bann gas ki ganny servi dan lekipman refrizerasyon. E answit, nou osi revwar en pe sa ki nou apel bann levies lo sa bann kalite gas ki annan. Akoz nou annan komitman pour nou redwir serten sa bann gas avek letan. 19 nouvo solda in pret serman dan en seremoni Zedi dan prezans Sef Lafors Defans Michael Rosette e lezot o zofisye sa lafors. Sa i vin apre ki zot in konplet en formasyon 12 semenn ki ti konmanse an Zanvye. Pandan sa seremoni, ti osi annan pri pour en group zofisye Lafors Defans ki'n konplet en formasyon apele Non-Commissioned Officers Basic Leadership Training. Prive Noah Sofola i form parti sa premye group solda pour zwenn Lafors Defans sa lannen. Prive Sofola, ki ti deza en zofisye Lafors Defans, in ranport pri meyer performans. Mon ti en 8 er 4 er. Mon pa nwa, mon pe progrese konman en 8 er 4 er, mon deside vin en konbatan. Ek en bon pe sakrifis, en bon pe determinasyon. Apre, bon pe travay. Training ti entans, bon pe. Ta endirans ou bezwen annan, ta taye, ta keksoz ki ou pa abitye fer, ou bezwen abitye ou lekor adapte, bezwen konn ekout lord tou, wi. Any advice pour bann lezot zenn ki anvi zwenn Lafors Defans? Mon konsey zot antre, i annan bon pe idol la, bon pe akonplisman ou kapab fer la, bon pe loportinite tou i annan. Ta keksoz ou kapab akonpli la anndan. Se an Zanvye ki sa group solda ti zwenn Lafors Defans konman bann recruit. An tou ti annan 37, me selman 19 ki'n arive konplet sa formasyon 12 semenn. E se dan prezans Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ansanm avek Depite Sef Lafors Defans, Brigadye Zeneral Jean Attala, lezot zofisye Lafors Defans ek zot manm fanmir ki sa 19 nouvo solda ti pret serman. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki mon pou reste lwayal e senser anver Lakonstitisyon Sesel. Ki mon pou reste lwayal e senser anver Konstitisyon Sesel. Ki mon pou prezerv. Ki mon pou prezerv. Protez e defann Konstitisyon Sesel. Protez e defann Konstitisyon Sesel. Ki Bondye a ed mwan. Ki Bondye a ed mwan. Apre ki zot ti'n fini sermante, sa group zofisye ti ganny prezante avek paviyon Sesel. Touzour pandan sa seremoni, 26 zofisye Lafors Defans ki'n swiv en formasyon apele Non-Commissioned Officers Basic Leadership Training ti osi ganny rekonnet. Pri meyer performans e meyer performans dan letid pratik ti al pour Lance Corporal Kenny Vidot. Course menm li'n ed nou pour nou aprann en pe plis lo kote leadership. Parey in ganny dir, nou NCO, nou sa backbone militer. Nou bann NCOs, nou la pour mentenir standar e disiplin dan bann unit. Dan son ladres, Sef Lafors Defans Mazor Zeneral Michael Rosette ti demann sa bann zofisye Lafors Defans pour met an pratik tou sa ki zot in aprann dan zot formasyon. Sa lantrennman inisyal ki zot in fek konplete, i zis en pti santye dan sa gran larout zot parkour dan militer. I annan bokou defi devan zot, e konman bann militer, nou viv par sa vye dikton, mon sit li an Angle, "The more you sweat in training, the less you bleed in battle." Bann parol for ki karakteriz lavi bann zenerasyon avan nou e i devret grave dan nou memwar toulezour dan nou lavi militer. An adresan nou bann junior non-commissioned officer ki'n konplet zot staz Basic NCO course, les mwan rapel zot ki parey nou'n toultan dir e repete, zot bann NCO, se zot ki kolonn vertebral nou lafors. Sa backbone, parey nou dir an Angle. Se zot sa mayon ant komann e egzekisyon. Sa koneksyon ant zofisye ek solda, airmen e matlo, anba zot komann e zot responsabilite. Osi prezan kot sa seremoni ti Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, ek Chairman Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal, Clifford Andre. Linyon Anplwayer Zeneral, GITES, avek kolaborasyon JB Consultancy, in organiz en sesyon formasyon pour bann travayer resours imen dan sekter prive e piblik. Sa formasyon i avek bi donn bann dimoun bagaz neseser pour konn plis lo lalwa lanplwa aktyel. Sa pou osi ed zot pli byen konpran e adapte avek nouvo lalwa lanplwa ki sipoze al devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Konsiltan Jules Baker ki'n fasilit sa formasyon i responsab JB's Consultancy. Dan JB's Consultancy, se mwan ki le sel owner e mon partisip bokou dan formasyon, lantrennman lo lalwa lanplwa dan Sesel, akoz mon'n konstate depi ler ki mon'n kit gouvernman e mon'n pran en responsabilite dan GETUS, ki General Employers Trade Unions, mon'n konstate ki i annan en gran demann pour formasyon bann anplwayer dan sekter prive. E bi prensipal se ke nou bezwen kontinyelman met nou azour avek devlopman ki annan dan lalwa lanplwa. Parey nou kapab konstate, lalwa lanplwa i gouvern en relasyon travay ant anplwayer avek travayer. E bokou fwa ki nou konstate i annan en konfli lentere, ouswa en konfli ant drwa avek responsabilite, akoz toulede parti i santi ki zot ki byen. Me par kont, pa neseserman ki either enn i byen ouswa lot i mal, me par kont, what happens se ki zot pa konpran lenterpretasyon lalwa, e bokou fwa bann desizyon ki ganny pran, i ganny pran lo lemosyon olye ki bann prosedir ki annan pour fer avek lalwa. E mwan, konman JB's Consultancy, mon annan bokou kliyan ki kontakte mwan pour mwan vin defann zot devan medyasyon kot Employment Department osi, devan Employment Tribunal, kot letan mon asize, mon vwar sa bann ka, mon vwar ki in ariv en ler ki en serten form ledikasyon, sansibilizasyon i ganny donnen pour sekter prive dan Sesel. E depi lannen pase, mon ti'n konmans fer en travay lo sa proze. E malgre ki mon ti ava antisipe fer bokou pli boner lannen pase, me parey ou konnen, ou'n deza konstate ki Lalwa Lanplwa pe ganny revize an se moman, e ki pa ankor kler egzakteman kan i pou vin table lo latab, e mon vwar sa i en loportinite pour bann sekter biznes, pour zot konnen ki Lalwa Lanplwa i dir ozordi e ki bann propozisyon ki pou ganny met devan zot konman en sanzman. Akoz Lalwa Lanplwa pa neseserman i sanz son figir konpletman, me nou, nou bezwen konpran ki sa ki annan la e ki sa ki pe sanze. E basically, ozordi, nou'n konstate ki lemoman in arive e nou bezwen kontinyelman sansibiliz dimoun. Pour premye fwa, Sesel i ganny senk transpor elektrik anba mark BYD lo marse. BYD i en mark loto Sinwa, i en lakonpannyen miltinasyonal o teknolozi ki annan pour bi akseler en sekter transpor mondyal ki pa polye lanvironnman e ki osi soutenab. Se Autocare Pty Limited, en lakonpannyen PMC Group, ki'n entrodwir sa bann transpor elektrik isi Sesel. Vicky Autocare in ganny apwente konman distribiter ofisyel BYD Auto pour Sesel. Lansman sa senk loto in fer yer Vandredi swar kot Lescale. Dolphin, Atto 3, Sealion 6, Sealion 7 e Shark 6 i non sa senk transpor elektrik anba mark BYD ki'n lanse isi Sesel par Autocare ek Group PMC. Sakenn i annan son prop karakteristik spesyal e transpor ki apel Shark 6 i anfet premye pick-up plug-in hybrid avek tou fonksyon dan pei. Se dan en seremoni spesyal ki sa bann transpor in devwale pour premye fwa avek bann ki ti prezan. Sa ti enkli Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, e lezot partner. An tou, i annan de transpor plug-in hybrid e trwa transpor elektrik. It's the most famous big brand that you have never heard of. It's because many people plug in their car, they charge it, and then off they go, and they wonder, "When am I going to run out of charge? And I won't be able to go any further." No problem here, because these batteries give you a running distance of 300 kilometers plus. So how many people do 300 kilometers in one day? Almost nobody in Seychelles. So you can always get back home and charge your vehicle, or if you install your charger at work, you can get to your workplace and charge it. So it's very electric vehicle friendly, the Seychelles. Msye Mayadas i osi dir i annan fason osi pour reservi en batri loto hybrid ki garanti lo la in sipoze fini. That's one of the key differences of the BYD brand. They make their own batteries, and it's amazingly different kind of architecture of battery. The warranties given by BYD for the battery, for example, is 8 years. So the longer we guarantee that you won't need to change or do anything with the battery, the more time it gives till better uses are found for disposal of end-of-life batteries. You can recycle a battery and extract almost 100% of the active materials to make a new battery. It's just that the investment required for that kind of recycling operation is huge. So it's not feasible for us in Seychelles to set it up. So we could aggregate them, collect them, and re-export them, or we could use them here, because if it's not strong enough to run a car, it's still very useful as a storage battery. For example, if you've got a PV system on your roof where you're generating power from the sun, solar system, you could then feed the batteries, store the energy, and use that to run your house at night without, you know, having to use the grid power. Pandan prezantasyon, dimoun ki ti prezan in ganny plis konesans lo BYD, e sa se pour akseler en sekter transpor mondyal ki napa lefe negatif lo lanvironnman e ki soutenab atraver en rediksyon emisyon karbonn dan latmosfer. Minis Joubert i dir sa bann transpor i form parti priyorite Sesel pour en lanvironnman pli prop. Dan lavenir, anmezir ki nou fer monte poursantaz lenerzi renouvlab dan pei e ki fer ki nou annan plis elektrisite ki sorti dan bann sours renouvlab, i pou fer bokou sans pour nou annan bann transpor elektrik ouswa plug-in hybrid ki lo semen, akoz sa bann transpor zot vreman efikas dan lafason zot servi lenerzi. E letan zot in fini sarze, zot vreman pa emit okenn emisyon letan zot pe roule lo semen. Lot kote, nou konnen pour dir Sesel ozordi nou annan en kantite transpor lo semen, e ki fer ki fer plis semen i pa neseserman en opsyon pour nou, akoz nou pou zis senpleman kouver nou pei ek bokou semen. Alor, sa bann demars kot nou pe entrodwir nouvo kalite transpor ki annan mwens emisyon, i merit osi mars akote bann zefor pour nou kapab petet retir bann transpor ki pli vye lo semen, bann zenerasyon avan, ki nou konnen i polye plis, e ranplas zot avek bann nouvo zenerasyon. BYD in deza vann en pe zot stok. Zot in swazir sa senk loto pour konmans avek, e si BYD i met plis model disponib, PMC pou anmenn plis sa bann transpor. Lekol primer Anse Etoile i premye lekol primer pour anbark lo en proze edikasyonnel avek SeyCCAT. Sa i atraver en don pour promouvwar en outdoor classroom kot etidyan pou aprann plis bann lespes plant e zannimo dan zot labita natirel. Sa i kot lanmar North East Point. Let us cherish this haven, preserve its grace, for it rippled we find our place. A sanctuary thriving, a promise we keep. In the heart of the wetland, our future runs deep. Sa lanmar ki sitiye North East Point i landrwa natirel kot bann torti soupap ek pouldo i viv. Se sa ki bann etidyan lekol primer Anse Etoile pou kapab aprann lo zot bann labita e osi lo bann lezot lespes plant ek zannimo ki reste dan sa lanmar, la ki zot in ganny en don pour fasilit en proze dan sa landrwa. Sa i pou vin konman en adisyon leson lasyans kot bann etidyan ava kapab eksplor direkteman sa landrwa. Kordinater sa proze, Miss Aline Berlouis, i koz lo linisyativ e nesesite en tel proze. I en linisyativ lekol Anse Etoile Primer avek bokou led e sipor nou Council Chair at that time, ki ti Msye Ian Charlette, ki i ti vwar ki ti annan en nesesite parey nou konman en lekol pour kapab ekspoz nou avek en tel keksoz parey. E as nou'n antre dan diskisyon, Msye Charlette avek mwan, then nou ti vwar pour dir the best thing pour nou kapab antreprann en proze parey, se te pour nou devlop en outdoor classroom. So, nou ti deside pour nou anbark lo sa proze konman en lekol, akoz nou ti vwar ki i annan en benefis pour lekol annan en landrwa kot i kapab vini, pour vin aprann lo bann lespes, pour vin aprann lo bann diferan kalite ekosistem, anefe, ki annan dan sa plas. E an relasyon avek sa, an rezilta of sa, nou ti ganny loportinite osi pour nou kapab devlop en workbook ki zanfan i kapab servi par rapor a bann wetland. Now, i pa ganny adapte zis pour sa enn wetland la ki nou lekol in travay lo la, me i osi kapab ganny itilize pour en nenport ki wetland. Miss Aline in osi fer sorti ki sa landrwa pou kapab ganny deservi par lezot lekol e i ava motiv zot pour pran en tel linisyativ zot osi. Sa don SeyCCAT i al anver finansman bann liv, latelye, lansenny e lezot aktivite edikasyonnel pour sa lekol. I arive parfwa petet si i annan bann travay ki annan pour fer avek delo, avek wetland, nou war lekol i bezwen bouze pour al elsewhere, pli lwen. Alor nou sanmenm sa tenm konmsi about sa landrwa, devlop li, fer li vin en outdoor classroom ki kapab ganny itilize. Pa zis par nou lekol, me par lekol dan larezyon e menm bann lezot lekol osi, si zot annan okenn lide pour zot kapab vini, pour zot vin servi. SeyCCAT i enn bann lorganizasyon ki ofer sa benefis avek lezot, tou lorganizasyon anefe. I pa zis bann gran lakonpannyen, me bann lezot lekol. La ler mon ganny sa loportinite, mon ti ava kontan demann avek bann lezot lekol pour zot osi fer sa zefor, sa proze, devlop zot proze, regarde kwa ki zot annan, ki zot kapab travay lo la pour benefis zot bann zanfan e zot lekol osi. Travay lo la, devlop zot pti project proposal, apros SeyCCAT, regarde ki mannyer zot kapab fer. Lansman sa aktivite in fer pandan lasemenn dan prezans bann etidyan e travayer sa lekol, reprezantan sorti kot Minister Ledikasyon, reprezantan distrik e SeyCCAT osi. Delo pour bwar. 12 danser sorti dan klib Artistic Dance in retourn dan pei resaman apre partisip dan World Championship ki'n fer Pologne ant le 11 e le 13 sa mwan. Bann danser in partisip dan Latin, ballroom e bann stil Karaib. An tou ti annan 15 pei ki ti pe partisipe. Sesel in fini dan dezyenm pozisyon e zot meyer dansez i Alize Loken. Alize Loken, okour son performans dan World Artistic Dance Federation, WADF Warsaw Championship 2025. Alize, ansanm avek lezot danser, ti retourn dan pei resaman. Lo erport pour akey sa bann zenn danser, ti Sekreter Permanan pour Kiltir, Cécile Kaliby, reprezantan lekol ladans e paran bann zanfan. Se la ki nou ti zwenn Alize. Sa pti fiy ki annan 8 an ti met bokou lenerzi dan son bann performans, ki fer in ranport 11 meday lor, kat larzan e en meday bronz. I fini senkyenm dan final ladans Paso Doble. I was giving all of my effort for me to go in my dance and dance it well for me to come in the finals and semifinals. So I tried my best and I came in all solos finals, and I managed to beat the Polands and also the people from Greece. Mon ti emosyonnel, en pti zanfan 8 an lo lasenn enternasyonal avek sitan bokou konpetiter. Ti en moman vreman emosyonnel pour mwan. Me selman mon ti napa dout ki ti pou fer byen akoz in met bokou zefor dan son lantrennman. Mwan, mon performans ase oke, mon kapab dir, i pa ti fasil, i ti en pe difisil, me selman from 80 dancers to be able to go into quarterfinals, semifinals, it's a big win for me, it's a big experience for me. Mon compete lo kote Masters, so mon ganny de meday lor, senk bronz, senk larzan e trwa bronz. So, mon osi mon debrouye menm, mon kapab fer pli byen ki mon pa ti pe ekspekte tou sa meday, mon vreman, vreman fyer. Lantrener klib Artistic Dance, Fogadla, in dir ki bann danser in perform tre byen e ki pa ti pe ekspekte en tel performans. I'm very happy and look forward for another one next year. So that's basically, for me, we all love Alize. That's number one in our studio. And then, obviously, for her, Friday, it was a good match. Yeah, everyone could see that, even the people from, you know, from any country, they could see that, no, she's busy flying in there, she's busy killing it. So obviously for us, we said, no problem. Let's see how it will roll up until Sunday, of which she started, and then she finished very well. Sa konpetisyon ki sa 12 danser in partisip ladan, in organize par World Artistic Dance Federation, WADF, e direkter Artistic Dance Factory, Dokter Lucia Banane, i dir ki zot in al reprezant Sesel akoz zis zot studio ki pratik ballroom, Latin ek stil Karaib. Se en konpetisyon vreman o nivo, enn pli tough ki nou'n deza attend so far. Akoz parey dan en bann heats, ou pe war plis 80 e kek dimoun. Par egzanp, pour nou manmay from bann rounds preliminer pour li al kar final, semi final, final, ti vreman, vreman exciting. So manmay in bataye from bann rounds preliminer pour nou ariv kar final, i pa ti fasil ditou. So, ozordi nou vreman, vreman fyer pour war nou tou sa meday e Sesel in fer vreman byen. Nou'n vin top ranking, dezyenm pli o dan bann studios, dan sa konpetisyon li menm. Nou ganny 16 meday lor, 11 larzan e 12 bronz. Dokter Banane i dir ki tou bann lekol ki afilye avek WADF pe prepare pour Gran All Africa Artistic Dance Championship World Cup Edition ki pou fer le 18 a 20 Zilyet sa lannen. I annan en nouvo laklas Praslin ki montre bann zenn ki mannyer pour fer defile lanmod. Sa i en linisyativ SNYC an kolaborasyon avek Kelsey Stravens, en partisipan Miss Île de Palme 2022. Sa laklas i avek bi ed bann zenn devlop plis konfyans dan zot menm. I fer en mwan depi ki Kelsey Stravens pe fer en laklas Praslin pour montre ki mannyer pour fer defile lanmod. Son laklas i fer enn fwa tou le Zedi apre 4 er edmi pour 1 erdtan kot lasal biro ladministrasyon distrik Baie Ste Anne. i enn ki pe atir sirtou bann fiy depi dan S1. Zot tou zot dir ki zot ti a kontan vin en mannken en zour. Atraver sa laklas, zot pe aprann ki mannyer pou fer sa e zot pou osi annan sa loportinite pou defile dan bann aktivite ki pou ganny organize. Pour le moman la, mon manman i ankor en pti pe kanmi, selman pli tar, si zot devlop plis zot self-confidence, zot abilite dan zot, mon krwar zot kapab fer li. Manman i vreman enterese pour aprann, zot vreman konfidan dan zot lekor pour zot fer sa ki zot vreman anvi fer dan zot future, ki annan pour fer avek modeling. Apard en lide ki Kelsey ti annan en pe letan pour montre defile lanmod, i SNYC ki'n materyaliz sa lide. Ozordi, i annan 17 zenn dan sa laklas, enkli de garson. Pour SNYC, sa i levidans ki ti en bon desizyon pour enkli defile lanmod konman enn bann klib lentere Praslin. Vi ki SNYC zot pe fer diferan klib lentere o nivo distrik. Alor, nou'n konmanse lannen pase, nou ti annan kat, sa lannen nou'n deside agrandi li, e sa lannen nou'n deside met en modeling ladan. Vi ki annan en miss ki ti kapab fer sa lo nivo distrik, alor nou'n get li pour ed sa bann zenn pour montre zot fer modeling. E sa mon krwar i ava ed sa bann zenn en pe plis pour donn zot en pe konfidans, self-esteem, e anmas zot en pe apre lekol sirtou. Met zot dan en klib ki groom zot, ki pli tar zot kapab sorti byen dan lasosyete. Me i pa zis bann zenn ki benefisye avek sa laklas defile lanmod. Oshna John Zoe, ki en stilis pour plizyer lannen, i dir i pare pour travay avek Kelsey pour ki son bann mannken i annan lenz pour defile ladan devan en lodyans. I dir i enportan konnen ki mannyer pour fer defile lanmod, akoz dimoun i pli byen apresye en lenz letan i vwar sa lenz byen prezante lo en dimoun. I annan en labote ki ler nou dan sa lenz, nou pe mars dan en posture ladan, konmsi ki fer li look konmsi lo en lot lanpler, konmsi. Apre, i montre sa lenz, i montre plis son labote, sa design, ler i lo en dimoun ki ou pe war li dan en hanger. Parkour Kelsey konman en mannken ti konmans 4 an pase letan i ti dan S4. I ti stilis Oshna John, ki osi en ansenyan fashion designer kot lekol segonder Grand Anse Praslin, ki ti ankouraz li. Annefe, i pa'n zanmen dan mon laklas fashion, me selman, akoz i pa ti son lentere ki mannyer pour li aprann koud, me selman mon'n war en lot keksoz dan li. Mon'n war konmsi, mon'n get son grander, son groser, mon dir, be sa en manrmay ki kapab fer modeling. So, ler premye fwa ler nou ti fer lafet zanfan, ler nou ti fer lafet zanfan kot lekol, prezan mon dir, be why not mon fer en fashion show avek sa bann manrmay? E la mon ti apros Kelsey. Kelsey ti vreman kanmi, mon kapab dir. Nou ti konmans fer bann defile dan lekol pour lafet zanfan. Me apre, an 2023, boner 2023, mon ti war en poster kot ti pe rod dimoun pour fer pageant ki apel Miss Île des Palmes. So, mon dir, why not? Konmsi mon pa sey ale, sey boost up mon self confidence, kekfwa mon paret kanmi and everything. So, apre ki letan mon'n ale ki mon'n war ki in ed mwan pour mon boost up mon self confidence. So, ozordi, akoz mon anvi ed bann zenn, i akoz mon war ki en bon pe zot, zot annan en ta potansyel la deor, ki isi lo Praslin zot pa pe annan sa bann kalite aktivite pour zot fer. Aze selman 18 an, i annan ankor bokou pour Kelsey Stravens akonpli. Atraver sa laklas defile lanmod, i pa selman donn bann zenn Pralinwa en keksoz pour fer e ed zot devlop konfyans dan zot menm, me i pe osi ed li devlop son prop konfyans. I ankor annan plas dan sa laklas defile lanmod ki fer tou le Zedi 4h30 Baie Sainte Anne. Sa ki enterese i kapab pran en form kot biro SNYC. A lokazyon lafet Pak, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy swe salere pour tou bann ki swiv lafwa kretyen isi e ayer. I dir ki Pak i en moman sakre e ranpli ek lazwa ki envit bann kretyen pour reflesir profondman lo mesaz lespwar, renouvelman e lanmour divin atraver rezireksyon Zezi Kri. Mesaz Prezidan Ramkalawan i dir ki Pak i en selebrasyon triyonf lavi lo lanmor, lalimyer lo fernwar e lafwa ki soutenir imen menm dan bann letan pli difisil. I azoute ki isi Sesel, nou'n ganny beni pour viv dan en nasyon kot lape, linite e respe mityel i permet nou pour pratik okenn lafwa libreman. Les lafet Pak fer nou mazinen ki, parey rezireksyon Kris, tou dimoun i kapab sirmont difikilte, divizyon ek lafreyer koman en endividi e en nasyon. I swete ki sa lafet sakre i enspir sakenn de nou pour azir avek gran konpasyon, zanti ek zenerozite. Les lazwa Pak ranforsi nou fanmir, fer annan konprenezon dan nou bann kominote e gid nou pour mars dan lalimyer laverite ek lagras. E pour kominote kretyen isi, i remersye zot pour zot lafors ek lafwa e zot kontribisyon kontinyel anver fondasyon moral e spirityel nou pei. E dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i anvoy son swe salere pour ou avek ou fanmir. I swete ki sa Pak i anmenn lape, larmoni ek lanmour an abondan. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Dokter Patrick Herminie dir ki Pak i rapel nou pwisans dirab lespwar e triyonf dibyen lo adversite. E determinasyon Zezi fas a lenzistis, osi byen ki son konpasyon enfini pour bann ki ganny oprimen, i reste en sours lenspirasyon profon pour nou tou. Mesaz i kontinyen an dizan, annou met sa bann valer dan nou lavi toulezour e fer zefor pour bati en Sesel pli zis e egal. E fas a bann defi, pa bezwen per e debout for pour sa ki zis. Annou donn en koudmen bann ki dan bezwen par ofer zot sipor e solidarite. Annan sa lespri linite pour bati en sosyete kot sak Seselwa i santi zot ganny valorize e respekte. Msye Herminie dir ki pandan nou regard ver lavenir, les nou ganny gide par bann valer lanmour, lape ek larmoni. Ki lespri Pak i ranpli nou leker e kler nou semen ver en meyer lavenir pour Sesel. Mersi pour ki'n swiv, bonswar e bon lafet Pak pour demen.